Hello guys, nami din nangahoy kay para nami palit bugas para makapalit mi sudan. Mao jud ni among panginabuhi guys. Kundi may makakawat og kahoy. Dali pangabuhi na mo guys, kung masaktan, oy. Masakpan aw looy. Nara guys. Nguha mi diri kawayan guys kay himo na mo kulungan sa manok guys. Kaya among manok pataka na lang pangitlog bisag asa. Ang iyang itlog sayang kaayo guys. Akong idol guys. Nagdumog-dumog sa kawayan guys. Kuyaw kay na siya guys. Kay bisan pag walay buhok guys, bulad yun na sa init. Dara guys. Was-was yun na siya guys. Yok lihog na kumutong yok be.